Yèn bân-paraban lambâ' entar ka dâpor, atana, ara-kora, bhender ghi, Bu, ghi? Èngghi, mon mangkèn jhâ' rèng bânnya' nè'-binè' panèka, sala la ta' nolongè mattowana, kalowar dâ' remma sè massa'a. Sè tanang kanan ngompa', sè tanang kiri main TikTok. È-scroll. Laèn mara rabu mon Soimah, ro. Soimah kaèn la kaèn ngakan, ngakan, ngakan siaran langsung. Jhâ' ro artis nya' pèssèna. Mon bâ'-abâ'ân jhâ' artis ma' artis. Burtos ya la pola. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil azizil karim. Ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min kulli syai'in khalaqna zaujaini la'allakum tadzakkarun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus sè hadir è malem arè samangkèn, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Hasiruddin, Kiai Muhammad Adnan, Lora Hasan Maltuf Ghazali, Al Ustadz Bakir, Al Ustadz Fajar, tor sadhâjâ kiai, tor ustadz sè laèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja tuan rumah, Bapak Abdurrahman, sè malem samangkèn mabâdâ acara pangajiân dalam rangka tasyakkur atas ampon lastarèna akad nikah antara yang berbahagia Tarètan Muhammad Hendra, putra dari Bapak Abdurrahman dan Ibu Trisnawati, sareng rajièpon Iza Afkarina, putri dari Bapak Muhalik dan Ibu Misriwani. Hah? Masriwani. Èngghi la tolès neng ageng. Samoga dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Sè tantona èparèngè katennangan, èparèngè cinta dan kasih sayang, tor segera memiliki keturunan yang salihin wa salihat. Sadhâjâ undangan, kong-langkong para santrè, santrè lakè' maupun santrè binè', sè dhâri pondhuk ponapa? Sabilun Najah. Lakè'an, binè'an. Pondok Pesantren Darul Ulum. Lakè'an baterena bâk ranyèng polana polong bân binè'an. Sadhâjâ para seppo, para undangan, warga sekitar masyarakat ka'dinto rahimakumullah. Pertama-tama ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan nambâi rasa pojhi sokkor dâ' ka Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Asabâb abdhina sareng para ajunan malem samangkèn ètakdir sareng Allah kaangghuy bisa menghadiri kasokanèpon Bapa' Abdurrahman, nambâi kabhunga'an bân jung-rujung du'a barokah kaangghuy mantan sè kaduwâ. Pangarep, samoghâ'â mantan sè kaduwâ ka'dinto jhâ' sakènga sèttong kendaraan malar moghâ dhâddhi kendaraan sè salamet sampè' ka sowarghâèpon Allah. Amin. Orèng akabin ka'dinto jhâ' sakèng matiyah, matiyah, sebuah alat transportasi. Dhâri alat transportasi ka'dinto, dhâri kendaraan ka'dinto, bâdâ tello' sè èarep. È parjhâlânanna salamet. Sè nomer duwâ', è bâktona melaksanakan perjalanan ka'dinto mendapatkan satu ketenangan. Sè nomer tello', orèng sè sakèng lan-jhâlânan parkabinan kènto dhâri kendaraan kènto, lè'-molè'na ka rowa ollè lè-ollè. Ka'dinto ngasèllaghi. Ka'dinto sè èarep. Dhâddhi, sè partama, bahwa pernikahan ka'dinto adalah sebuah kendaraan, maka nalèkana melakukan kendaraan bidhu' rumah tangga ka'dinto kadhi ponapa sè salametta? Karena sè jelas, mon jhâ' sakèng alat transportasi tasè', sè anyama parao, kapal, ka'dinto yang dikhawatirkan satu sama lain menjaga keselamatan, bânnè justru abhullongin parao, abhullongin kapal, sehingga aèng maso'. Tidak seperti itu. Maksudnya bagaimana? Orèng lakè binè ka'dinto harus menutupi aib satu sama lain. Karena mènabi sampè' ka'-bukka'an aib, sè lakè' mokka' aibbhâ sè bâbinè', sè binè' mokka' aibbhâ sè lakè', berarti orèng duwâ' ka'dinto para rabu berusaha untuk menghancurkan kendaraan sendiri. Èbhullongin, akhèrra aèng maso', karem. Karem kadhi ponapa? Terjadilah apa yang disebut dengan talak. Terjadilah apa yang disebut dengan perceraian. Kèngèng, perceraian itu halal. Saya ulang, perceraian itu halal, tidak haram. Tapi perceraian yang halal ka'dinto paling dibenci oleh Allah. Lah, nèka sè rèpot. Halal kèng èkabâji'in. Kalimat terakhir kènto sè ta' patè nyaman. Halal kèng èkabâji'in. Ternyata bânnè èkabâji'i kèyaè. Bânnè èkabâji'i rèng seppo. Bânnè èkabâji'in rèng wali, tapè èkabâji'in Allah. Coba Bapa', Ibu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Bâ'-abâ'ân èkabâji'in, moso sèttong bhâi ta' nèng porop kanca 1000. Dhâddhi bâdâ dhâbuna ulama, bâdâ orèng andi' moso sèttong, pendukungnga 1000. Sè sèttong kènto bhâkal dhâddhiyâ duri dhâri sè 1000. Durina mah kènè'-kènè' manyo'-nyo'. Sami juga begitu. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu, kalau bisa, jâ-kajâ. Tahan. Karena siapa yang tidak memiliki masalah dalam hidup, pasti sadhâjâna punya masalah. Nèka sè hadir sadhâjâ panèka, è dhâlem makom bi'-dhibi' sèbâng, nèka pasti punya masalah. Sè na'-kana' pondhuk pasti punya masalah. Sèttong mungkin tako' ka keamanan. Nomer dua, mungkin ka'dinto mènabi mondhuk sè jelas molèyan ghi' bâk abit. Karna sowarghâ èkaandi' na'-kana' pondhuk bilâ molèyan. Samènggu, korang samènggu sè molèya, sè anyama kalender la arong-korong. La persiapan kabbhi bâdâ neng dâlem pèkkèranna. Saya nanti liburan Maulid mau healing ke mana? Saya bulan Maulid kan itu paket mau diisi berapa? Nèka. Kèng sè palèng kiamat na'-kana' pondhuk bilâ bâliyân. Bilâ la maso' ka pintu gerbang pas ngoca', "La dâpa' ka pangapessa." Itu mon na'-kana' pondhuk. Atau kèrèman ta' lem dâteng. Salaèn ampon èkèrèm, abâ' ta' èkèrèm. Santrè lakè' roko' la nèpès. Lè-tolèyan ka kanca la padâ dâ' rèng mangampong. Nèka masalah. Sè seppo sapa nèka? Sè seppo mungkin masalahnya yang paling krusial neng dâlem kaodi'ân ka'dinto masalah ana'. Ana' èbâlâi mala'ana. Kadhâng para rabu abâ' punya kebutuhan hidup ta' lem tekka hajât. Padahal mon orèng ka'dinto andi' kebutuhan hidup ta' tekka hajât, sè jelas ka'dinto bhâkal maancora dâ' ka atè èkaandi' orèng sè ta' patè santai. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan è dâlem kaodi'ân ka'dinto pangaterro jhâ' ghi' tèngghi. Karna kadhâng napa sè èkaterro tidak sesuai ekspektasi. Napa sè èkaterro dhâng-kadhâng ta' sesuai bân apa sè èkaollè. Sè saè kadhi ponapa? Tegghu' cita-citana, pakalowar pangaterrona, tapè papasra ka Pangèranna. "Wardha bima qasamallahu laka takun aghnan nas." Narèma'a bâ'na dhâbuna Kanjeng Nabi, dâ' ka apa sè la dhâddhi bâgiyân dâri Allah, aropa rejhekkè, aropa pangkat. Ka'dinto sampèyan mènabi narèma ka paparèngnga Allah, takun, maka bhâkal bâdâ sampèyan aghnan nas, manossa sè palèng soghi. Bapak Ibu, di Nusantara ka'dinto, ada banyak orang kaya luar biasa secara materi. Mereka bukan hanya punya uang miliar, bahkan punya uang triliun. Enga' ri'-bâri'na andi' pèssè sampè' 270 triliun. Enga' apa pèssèna? Dhu jhâ' sa M ka'dinto 1.000 juta. Berarti mon satriliun kan 1.000 miliar. Anèka mon pas èkabâlâ jindul lobâr beringin. Ngambâng jhâ' la-pola. Tapi mengapa masih mereka kok masih korupsi? Anapa ma' ghi' ngèco'? Jawabanna sèttong, korang, korang, bân korang. Nèka ècapo' sèttong virus panyakèt al-hirsu 'alad dunya. Apa al-hirsu 'alad dunya? Loba tama' ka dhunnya, dâ' sokkor sakalè. Ajunan mènabi mamahamin kalimat dâri ayat, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Bilâ sampèyan asokkor, bi' ghulâ ètambâ'âna ongghu, dhâbuna Allah. Bilâ sampèyan kufur nè'mat, kènga'è, adzâb kaulâ ka'dinto peddhi. Kalimat adzâb ka'dinto peddhi bisa kèng èberri' musibah bân Allah. Musibah ponapa? Bencana alam. Musibah ponapa? Kerusakan. Tapi ada itu musibah internal kita. Napa? Atè ka'dinto èpasakè' malolo. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ka'dinto para rabu ghi' malolo korang-korang, padahal paparèng Allah la bânnya', sakè'na atè ka'dinto luar biasa. Posang, bingong, roma luas, roma lèbâr, aromasa copè'. Can rèng compo', aromasa copè' è legghâna. Tapè bilâ bânnya' orèng, ka'dinto ternyata para rabu dia tidak berlimpah materi. Bahkan secara kasat mata abâ'na ka'dinto èmaso' orèng fakir, orèng mèskèn. Tapi ternyata dia merasa paling kaya di dunia. Mengapa? Rasa syukurnya luar biasa. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan mon terro lega odi' bâdâ è alam dhunnya, pabânnya' rasa asokkor ka Allah. Alhamdulillah. Ya, jhâ' rèng bâ'-abâ'ân ka'dinto para rabu, malolo korang. Mangkèn nèka sè èkoca' nè'mat èpajân copè'. Mon pèssè buru èkoca' nè'mat otabâ èkoca' rejhekkè. Mon bânnè pèssè, bânnè nè'mat, bânnè rejhekkè. Padahal sehat nèka nè'mat rejhekkè. Wa enga' mangkèn panèka, panjhennengngan sehat, Musleh sehat mangkèn, alhamdulillah. Kajâ èbher. Èberri' ngakan napa bhâi, èpatèrès. Èbhâr-obhâr, enga' na'-kana' pondhuk panèka. Lakè' binè' panèka, alhamdulillah, èparèngè sehat. Èbher sehat, pèkkèran sehat. Nèka para rabu sadhâjâ sè bâdâ èparèngè sehat. Dhâ'ârân, maso', menu napa bhâi, ta' lè-pèlèyan. Anapa? Lapar. Orèng nèka mon la lapar, ta' lè-pèlèyan menu. Kèng mon orèng nèka ta' patè lapar, menu ka'ènto èlè-pèlè. Kadhâng jhuko' la dhâddhi sapèja, paghi' atolè. Napa tolèna? Pentol dilaonna romokka apanjai. Padahal la èmessa'aghin samèja, ghânèka èkoca' orèng andi' panyakèt korang. Palèng ta' nyamana orèng mon korang malolo. Palèng ta' nyamana orèng. Jhâ' toro' napso. Napso panèka para rabu. Abâ' sè peddhâng la bâdâ la mapan, ghuru mon tatemmo bân sè mapanan porè, terro. Coba sampèyan. Sampèyan andi' mobil, mapan, pas tatemmo bân sè mapanan polè, terro ta' terro? Padâ. Makè sè apidato. Andi' roma mapan, pas tatemmo bân sè mapanan polè, terro ta' terro? Santrè jhâ' ajâwâb, kaulâ tanya ka sè wa-towa, "Sampèyan andi' binè mapan, pas tatemmo bân sè mapanan polè, terro ta' terro?" Sakalangkong. Berarti ta' paè èbher. Èngghi. Awa èngghi mon santrè ta' tao, dinah ghâllu. Pas èpa' pamarè ngajhi ghâllu. Ghu-lagghu la marè akabin, ta' rèng la ro-terro dhibi'. Adhu, anapa ma' sapanèka? Manossa nèka andi' panyakèt nyamana bhusen. Sè la tatemmo bân sè anyama bhusen nèka pas kabbhi dâ' sè cocok. Bhender? Bhusen. Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka parlo napa? Parlo suasana baru. Abâ' nèka ma' lè senneng. Nah, nèka maso' ka paham sè nomer duwâ', orèng bâdâ nèng kendaraan pernikahan, ka'dinto dâ' remma sè tombuwâ senneng. Orèng nèka jhân mon sompek soro entar jhâlânan. Safiru tasihhu. Entar jhâlânan bâ'na jârèya kabbhi, maka bâ'na bhâkal sehat, karna bhâkal tatemmowa bân suasana baru. Kaulâ nèka, mon èkèr-pèkkèr, abuh, atokar, wah. Anu, insiden, insiden, insiden. Alhamdulillah. Rebbhu'ân lajângan. Rebbhu'ân kopè'an atokar. Alhamdulillah. Wa' la nangès, la. Anu, bâdâ sè KO, bâdâ sè KO. Dinah santrè, ta' osa atokar, malatep kaadâ', jhâ' salang petthong. Arowa, anu, na'-kana' kènè'. Kèng, na'-kana' kènè' nè jhâ' ca'-koca'è makè atokar, kè. Ghâruwa marè salang torkop langsung akor. Arowa marèn mellè pentol bân duwâ'ân, kè. Coba sè towa mon kadhung atokar, 3 taon ta' nyapa. Èngghi, kan? 4 taon, 5 taon ta' nyapa, mon kadhung atokar. Mon ghâruwa, ghâruwa la maèn gitu. Ghâruwa diamankan, ghâruwa. Sè kala diamankan. Sè KO, dâ' mamèktè sennero. Wes, para rabu, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ada suasana baru. Enga' kaulâ bân enga'. Mon pas sampè' ka'dinto para rabu, lo-malolo niyaddhâ pangajiân, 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 saarè. Nèka ta' ambu sakalè, bân arè bertahun-tahun. Bhusen, bhusen, karena ada libur. Tidak ada liburnya. Sè libur ka'dinto bilâ tellasan Idul Fitri, kalagghuna la bâdâ polè. Idul Adha, para' tangghâl 10 ghuru Idul Adhana, kalagghuna dhâggi' malemma la bâdâ polè. Bhusen, bhusen. Tapè mon diniyati nèka, sambil lalu morok, sambil lalu rekreasi. Ta' bhusen. Dâri mangkèn nèka, kaulâ bertemu sampèyan. Lagghu' bertemu orang baru lagi. Dhâddhi, safiru tasihhu. Berjalanlah kalian, maka kalian akan sehat. Kor jhâlân sè bhender. Padâna santrè, santrè ka'dinto para rabu dâri suasana sè è compo', pas kemudian ka'dinto berangkat entar ka pondhuk akan menemukan, menemukan apa? Teman yang baru. Sè ri'-bâri'na ca-kanca nèng SD ka'dissa' ètinggal, dâpa' ka pondhuk para rabu, alhamdulillah. Dâpa' ka Darul Ulum, la andi' kanca anyar. È Sabilun Najah, la andi' kanca anyar. Mangkana kaulâ bân sampèyan èpakon sareng Imam Syafi'i, "Safir tajid iwadhan amman tufariquhu." Wansab fa inna ladzidzal aisy fin nasabi. Mayu bâ'na entar jhâlânan. Bâ'na dhâggi' bhâkal tatemmo ca-kanca tan-tarètan la-bhâlâ, jârèya ghântèna la-bhâlâ sè ètinggal. Bâ'na dhâggi' bhâkal tatemmo. Kèng sènga', mon la dâpa' ka kennengngan sè ètojjhu, mayu bâ'na pabhâjheng, palesso, papaya, karna nè'matta odi' rè bâdâ è paya. Lah nèka mangkèn, mangkèn sè ta' patè bâdâ ampon. Bânnya' rèng-orèng mangkèn nèka na'-kana' dhât-ngodâdhân terro soghi kèng ta' terro alakowa. Bhender? Padâ berarti. Bânnè ghun è compo' malolo. Berarti kanto padâ kèya. Terro soghi kèng ta' terro alakowa. Mon lambâ' bhunten. Alandhu', betul? Ta' gengsi, mon mangkèn gengsi. Napa ma' gengsi? Karna sè èabâs panèka sosmed, sosial media. Otabâ medsos, media sosial. Sè èabâs ghânèka, sè èkamandum ghânèka. Dhâddhi ngabâs bâdâ rèng sukses, padâ terro sukses kèya. Ngabâs bâdâ orèng adâsiyân, padâ orèng adâsiyân kèya. Padahal ta' sakabbhiyânna orèng adâsiyân nèka alako è kantor. Bisa orèng adâsiyân kèng mènta sombhângan. Bâdâ. Adâsiyân kèng mènta sombhângan, asapatuwan kèng mènta sombhângan. Bâdâ. Ta' sakabbhiyânna bhunten. Dhâddhi mangkèn nèka afoto, foto, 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 pas nalpè' nèng è mobilla orèng sè mapan, sret, èsabâ' è Facebook. Satèya andi' mobil, padahal kènè' mobil parkir. Dhâddhi pas ngoca' engko' padâ terro andi' mobil nga' nèka, sampè' mon mangkèn mon tatemmo bân mobil mapan, pas èsedding pas ngoca', "Sholawati dulu." Polana nèng è TV-TV, bânnya' artis-artis ka'dinto para rabu, nèka nompa' mobil sport dua pintu. Pas mangkèn padâ terro andi'â mobil dua pintu. Ghâmpang empèyan mon ghun terro andi' mobil dua pintu. Bâdâ dâ-modâ. Apa? Pickup. Dua pintu. Lè ta' wat-ruwat. Sala oso'na bânnya'. Nèka santrè nèka, ghi' buru sè pickup ghânèka bisa oso' 20, bhender? Bisa oso' 30, penghematan. Bahagia tidak harus mahal. Ah, ongghâ nèka pickup sambi dâ'-kandâ'ân kabbhi bâdâ. Oh, asyik. Ta' osa AC, AC alami, selang patoros. Mon teppa' ka sopir bâgâl-ugalan, pas atowat, atowat terro ngeri-ngeri sedap, ro. Kèng sènga' ngastètè tako' dumpa. Ètempoaghi sareng kèyaè jhâ' la pola. Èngghi. Dhâddhi, ta' osa, kaulâ bân sampèyan ta' osa, ta' osa nya'-bânnya'. Kèng, mangkèn nèka para rabu ghi nèka. Terro soghi, ta' osa alako. Di-budina napa? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pas kalakowan sè ta' bhender èkalako. Maèn game. Slot nyaman. Nyabâ'-nyabâ' kala. Nyabâ'-nyabâ' kala. Nyabâ'-nyabâ' kala. Sè ollè 10 juta, nyabâ' mennang sakalèyan. Nyabâ' polè du rajuwân, kala polè, kala polè. Èlang, los. La ta' ètemmo jhâ' bâdâ dimma orèngnga. Nèka. Tapè tèngghâl makè sakonè' sè pentèng manfaat. Orèng nèka kadhâng andi' pèssè makè sakonè' kaollèyan. Andi' pèssè 10 juta dhâddhi dâpor. Andi' pèssè 10 juta dhâddhi roma. Ma' bisa? Barokah. Laonan, laonan, nemmo polè, nemmo polè. Bâdâ orèng andi' pèssè 100 juta ta' dhâddhi napa. Anapa? Èsettor. Settor ka kamma? Rumah sakit. Ka dokter spesialis penyakit paru, dokter spesialis penyakit dalam, dan lain sebagainya. Mangkana sampèyan èdu'aaghi, dhâr sèhadhâ kabbhi. Lanjhâng omor. Pèkkèran tennang. Wah, mon la pèkkèran tennang, nyaman odi'. Dhâddhi nèka nè, sè kaduwâ, du'aaghi, dhâr tennangnga nompa'. Nompa' kendaraan. Nyamana kendaraan kehidupan berkeluarga. Ya. Ya, duh, asyik è kowa. Aro berarti pèkkèranna la dâpa' man-dâ'emman jârèya. Kèng ghulâ matora, dâ' ka tarètan mantan lakè', laonan, laonan. Laonan. Wal qasdal qasda tablughu, santai-santai, suatu saat pasti sampai. Ghu'-lagghu' la tang-otang. San la tang-otang pas ngèdhâm. San la ngèdhâm mattowana pas ngoca', "Alhamdulillah, dhâddhi ongghu." Sia. Pas andi' kompoy. Wuh! San la andi' kompoy, masyaallah. Dhu tao apa, bânjâng? Bilâ sè onèng jhâ' ghi' ta' andi' binè la andi' kompoy. Lep mahèlap bâ'ân jârèya. Dhâddhi san la andi' kompoy, wuh, senneng, nè. Makè kapan èbâghi kabbhi, ta' iyâ, Pak? Senneng mon andi' kompoy. Dhâri senneng emba ka kompoy, bânnya' emba èpatoro'è kompoy. Aghâbây-ghâbây patoro' ka embana, aghâbây-ghâbây patoro' ka embana. Pas embana pas ngoca', "Terros, yâ, Cong. Terros ghâbâyyaghi polè, ko' jhâ' palako laèn." Tapè sennengnga luar biasa. Ngara polana kompoy nèng sakonè', mon bânnya' padâ jrejjebbhân kèya. Wah, kompoy sampè' 40 tong, om. Bhântè' ghâllu. Èdingngaghi, èdingngaghi. Op, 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 op. Mon orèng lambâ', Cong, arèya pottrana sampè' 10, 12, 13. Biyasa. Èngghi, Pak? Aro ghân andi' ana' 10. Aro ana'na mon pas nyèttor pa'-empa', tong-sèttong ana', ta' la 40. Mon teppa' ka sè merdhi. Jhâ' bân taon ngandung. Bân taon ngandung, bân taon ngandung. Yâ, arapa? Mon pas pottrana sampè' 12 polè hafal Qur'an kabbhi. Alhamdulillah. Andi' ana' nèng sakonè' kèng pas èokom kabbhi la jârèya. Mangkana, aghâ' mangkèn panèka para rabu. Nèka na'-kana' santrè sè èonjhâng pas pajhât mantanna ka'dinto, komantana pajhât la alumni pesantren. Salah satu nikmat terbesar itu hidup di pesantren itu apa? Latihan mandiri. Nèka sè kaollè ghulâ bân sampèyan. Orèng mondhuk nèka latihan mandiri. Mon lambâ', mon mangkèn la ta' patè, pon. Èbâsa-bâsaghi santrè nèng è compo', sassa'na èbâghi ka embu'na. Nga' malemma malem Sennèn è compo' nèka kan pastè kèrèman malem Sennèn bân Jum'at. Dhâddhi bâri' pangajiân bân ghulâ pa'-bapa'an, panèka pas ngèrèm. Bân èbhu'na ka sè ngèrèm. Apa? Atong-parothong nyambit tas. Apa jârèya? Sassa'an. Dhâddhi sassa'an èpasassa' ka embu'na, dhâggi' san la bersè, terraghi. Padâ. Iyâ, satèya bhunten. Ah, nèka, coba, coba belajar mandiri. Nabi Muhammad ka'dinto pernah adhâbu, "Wa la takunu kallan 'alan nas." Jangan jadi kalian tuh beban bagi orang lain. Empèyan mon bisa abhânto ka orèng. Jhâ' sampè' dhâddhi beban orèng. Mon orèng nèka dhâddhi beban orèng, èkaberrâ' bân orèng, ghuru mon dâteng èkaberrâ', pas ngoca', "Ya', la dâteng polè. Ya', la dâteng polè." Kenapa? Dia menjadi beban bagi orang lain. Tapè mon abâ'na mandiri, nèng è pondhuk ka'dinto sampèyan mandiri, tana' dhibi', sassa' dhibi', terus kemudian bisa ngatur keuangan dhibi', nèka ghu'-lagghu' san bâl keluarga, karè nerrossaghi, Pak. Sebab sè lakè' sapanèka, sè binè' sapanèka. Kong-langkong, enga' binè'an, jhâr-ajhâr mennu-mennu rowa. Mennu apa, mennu apa, malè lakèna la ta' èdhâ'ârin mi goreng malolo. Mi instan, mi instan, mi instan, dibudin pèpèn bâ ro-bâro, dhu. Bâ ngoca', "Arapa pèpèn ma' bârâ èko?" "Alhamdulillah, èjhâmoè malolo èko." Bânnè èjhâmo, mi instan malolo. Coba mon lambâ'. Bâgiyân bân-paraban lambâ', entar ka dâpor, atana, ara-kora, bhender ghi, Bu, ghi? Èngghi, mon mangkèn jhâ' rèng bânnya' nè'-binè' panèka, sala la ta' nolongè mattowana, kalowar dâ' remma sè messa'a. Sè tanang kanan ngompa', sè tanang kiri main TikTok. È-scroll. Laèn mara rabu mon Soimah, ro. Soimah kaèn, la kaèn, ngakan, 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 siaran langsung. Jhâ' ro artis nya' pèssèna. Mon bâ'-abâ'ân jhâ' artis ma' artis. Burtos ya la pola. Ghulâ ghi' cè' engat lambâ' ta' ghi. Empèyan atoro' èngghi ta' atoro' èngghi. Ghulâ lambâ' kan, ghulâ kan rèng Jember. Rèng Jenggawah. Kecamatan Jenggawah, Jatisari, Krajan, Kecamatan Jenggawah, Jember. Bâk ngalao' ghulâ. Para' semma' bân Ambulu. Para' semma' bân Pantai Selatan. Tatangghâna Nyi Roro Kidul. Wis, singkat cerita, ghulâ lambâ' molèya ka Blumbungan nèka, kan ghulâ Blumbungan. Ghulâ molèya ka Blumbungan ka dhâlemma mattowa. Majâdhi' ghulâ nèka adhâbu sanèka. Bâ'na satèya berangkata ka Madhurâ, yâ? Èngghi. Sènga' mon orèng noro' orèng, bâ'na kan ngamponga ka mattowana? Èngghi. Sè la lè-bellè pottrana bâ'na ghi' ngamponga ka mattowana? Èngghi. Ngastètè, yâ, Na', yâ. Ponapa, kan? Orèng noro' orèng rèya kodhu ngastètè. Apa yang ada di lingkungan rumah yang ta'alluqnya ta'alluq ka mattowa, ro angghep mattowa, yâ, Cong, nèko. Ajâmma, mano'. Dhâddhi mano'na mattowa soro angghep mattowa. Aku bânnya' mattowa, rèko, Cong. Ajâmma mattowa èsangko, nèka yang soro angghep mattowa. Ghulâ bâ ngoca', "Ma' ta' maso' akal, no, ko', nyam." Ma' ta' maso' akal, mara mon ta' parcajâ. Penthong ajâmma mattowa, no, mon ta' ètondhung bân iyâ ka Jember. Maso' akal ghi. Betul. Orèng anyar nèka, orèng anyar nèka kodhu kor-ngakorraghi. Bahasa mangkèn adaptasi. Siapa yang mengajarkan itu? Allah. Mana kiai dalilnya? Ya berarti sampèyan mon ghi' atanya'aghi nèka ta' tao abhâjâng. Mon abhâjâng tao ka dalilla. Torè mon ta' parcajâ. Ayo adik-adik, jawab. Maghrib nèka tahiyatta bâdâ bârâmpa bighi'? Dua, kan? Tapi ternyata, kaangghuy kor-maakor, bâdâ rèng abhâjâng maghrib, tahiyatta tello'. Bâi, marè èdingngaghi. Dhâddhi, tahiyatta bâdâ, gara-gara napa? Terro padâ'â bân laènna. Kan ta' kajhâpo', kan? Ternyata la kajhâpo' raka'at kedua. Sè makmum raka'at pertama, langsung raka'at pertama, atahiyat. Anapa? Ngakorraghi bân kaom. Dhâddhi sè anyar panèka kodhu ngakorraghi bân kaom sè la abit. Bânnè sè abit panèka kodhu atoro' ka sè anyar. Langsung matè. Oke. Dhâddhi, na', molaè jhân paddhâng ka mowana Musleh. Wes. Dhâddhi ghânèka, mon bâdâ orèng anyar, entar ka sèttong kennengngan, sè anyar nèka ngakorraghi ka orèng-orèng sè la laju. Coba. Raka'at kedua, lucu nèka. Raka'at kedua, imamma la raka'at katello'. Nah, ternyata atahiyat, noro' atahiyat polè. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Karèttong. Jhân dhin dhibi' tahiyat. Tello', Pak. Tello' kalè atahiyat. Akonnot, bâdâ sè akonnot du kalè bhâjâng sobbhu. Padâ ta' kajhâpo' kèya. Lagi dikor-ngakorraghi nyamana. Maka syartul musahabah al-muwafaqah. Syarat orèng atan-tarètan nèka mon terro akor malolo, lakè binè mon terro akor malolo. Al-muwafaqah, cok-nyocokaghin. Bânnè memaksakan kehendak, begitu loh. Orèng nèka kan dhâng-kadhâng memaksakan kehendak. Pokokna kodhu dâ' iyâ. Sèttongnga, pokokna kodhu dâ' iyâ. Bilâ sè apolong, ayo? Sè binè' ta' endâ' ka peddhis, sè lakè' dhujân peddhis. Arè san la peddhis odi'. Sih, jhâ' ma' saktè dâ' iyâ lampu rè. Sè binè' ta' endâ' peddhis, sè lakè' dhujân peddhis. Suatu saat, arè ta' patè peddhis rè la. Ledep-kedepan. Wes, suatu saat, sè binè' sè ta' endâ' ka peddhis nè, jhâr-ajhâr peddhis makè nèng sakonè'. Hu, hu. Atau, makè la ta' ngakana peddhis, ngocekkaghi peddhis, la ngalaèn. Anèka nyaman syartul musahabah al-muwafaqah. Cok-nyocoghi. Iyâ, mon pas padâ ta' cok-nyocoghi, jhâ' rèng-rèng lakè' bânnè rèng binè', rèng binè' bânnè rèng lakè'. Conto, rèng binè' nèka rata-rata adalah orèngnga kènto perfeksionis. Napa perfeksionis nèka? Mon kalowara sadhâjâna èabâs. Mowana sè sèpa'a, kalambhina sè mècingnga. Dhâddhi mon epping dâ' remma sè keppingnga. Kèrana sesuai bân anu, mangkana mon mellè kalambhi, mon mellèya kalambhi bân kodhung, ghuru mon korang kodhungnga, kalambhina sè èsambi. Entar ka Pasar Bâdâsarè, otabâ entar ka Sumenep, otabâ entar ka Sorbhâjâ, kalambhina èsambi. Anapa? Nyarè kodhung. Paè pèssèna nèka, maso' rè. Lha iyâ. Mon lakè'an ghu tao. Kor la èangghuy lè pat-carapat sè pentèng soccè, ta' ghi, Ka'? Mon lakè'an nèka kabhuruwân, deset, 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 saberangkatta. Binè'an, abit. Mon enga' santrè jhâ' rèng seragam, ndak masalah, seragam, bilâ seragam. Coba mon bu-ibu jâ. Ajâriyâ sè èangghuyâ mangkèn, ghâni molaè ghellâ' lè pèkkèr. Dhâggi' pangajiân ngangghuy apa? Kecuali muslimatan. Mon muslimatan nèka enga' Jamsil bân laènna, ghâruwa biyasana seragam. Ghulâ setuju. Muslimatan nèka seragam, seragam, setuju. Anapa? Bi' keppellè ta' taporop. Polana dhâng-kadhâng marè pangajiân, paghi' MC-na paghi' adhâbu, "Sèra sè mangghi'i bu-ibu la seppo, èko la èlang." Karna mon bu-ibu mon la seppo, ghuru ta' kèra tao ka plat nomer, kor la bâdâ pickup ongghâ. Kèng mon kodhungnga ta' padâ, la nga' nèka nè. Mon enga' santrè nèka laèn, rèng long-polong bân ghi' ngodâ. Itu begitu. Ndak sama. Contoh, rèng lakè' nèka orèngnga to the point. Rèng binè' orèngnga multitasking. Apa to the point? Ghân bârâmpa arghâ? Ghân, yâ. Adâ' tanya bânnya' bhâta. Ghân bârâmpa sarong? 150. Ollè 125. Jhâ' ta' ollè, yâ la. To the point. Mon rèng binè' multitasking. Urusan sèttong bisa abhânta ka rèng pètto'. Bâ, ella jhâ' hoho dâ' iyâ. Jhâ' lakar la ècèpta dâ' iyâ la. Anapa? Karna rèng binè' ècèpta nga' panèka multitasking, polana ka'ènto akan ngurus semua hal. Urusan tètè' bengngè' dalam keluarga diurus binè'an. Sè aghâbâyâ kopi, sè aghâbâyâ nasè'. Paghi' dhing-kadhâng sè lakè' pas ngoca', "Ko' ghi' ngalla'aghi anu, ghi' ngalla'aghin." Ana'na paghi' mènta sango, bâdâ sè mènta kèlaè, bâdâ sè nangès, sè sosoè, kabbhi bâdâ. Itu semua bisa èkalako bân binè'an, multitasking. Itulah hebatnya para wanita. Mangkana rèng binè' nèka èsebbhut sabâ. Bâ, iyâ kan? Bâ, iyâ, wah, wah, ai. Bâ, jhâ' rèng Qur'an jârèya sè adhâbu, "Nisa'ukum hartsul lakum, fa'tu hartsakum anna syi'tum." Rèng bâbinè' jârèya sabâ. Dâ' remma sabâ? Sabâ panèka semua. Èlandhu'. Ènangghâlâ. Dipupuk. Ètamennè. Mon lakè'an praktis, namen èdina, Pak. Jhâ' ta' patè tanggung jawab, ro, jhâ'. Dhâng-kadhâng marè namen ta' noro' notop. Mon binè'an, semua tanggung jawab, bâddhâ. Mangkana èkoca' rahim, sesuatu yang paling kuat tuh rahim. Ètètèpèn benih dâri sè lakè', èjâgâ sampè' 9 bulan. Wahnan ala wahnin, è nalèkana ka'dinto ampon ngandung rajâk, keletihan di atas keletihan. Mereka itu siap untuk berkorban untuk dirinya sendiri, sè asal langsing dibudin langsong. Tabu' sè asal ka'dinto para rabu kor la bâdâ leppètan sakonè' ngènom jhâmo, tako' lempo, capo' ngandung 9 bulân, mototthong. Itu pengorbanan ibu. Sè lakè', mola jhân ngèddhâ langsung ngèddhâ, terro tèdungan apang bisa napang, mèrèng kanan, mèrèng kiri. Tapè ibu sè nalèkana ka'dinto hamil, sudah tidak bisa sembarangan tidur. Kadang man-nyamana tèdung, tendang bân ana'na. Ded, ded, jâgâ. Sampai makan saja harus diatur. Abâ'na lebur dhâ'ârân nèka, tapè tako' bahaya ka bâjina, ètahan ta' makan. Mon sè lakè', ngala' sakencengnga ngakan apa bhâi. Abhânta, ngastètè, sè binè', nalèkana abâ'na nèka Ngandung, ngastètè. Anapa? Tako' ada pengaruh. Karena mangkèn ada sebuah penelitian dari seorang tokoh pendidikan bahwa ternyata pendidikan itu bukan setelah dia sekolah, tapi pendidikan ketika bayi masih ada dalam kandungan ibu. Maka apa yang dikatakan oleh ibu langsung direkam. Sampè' bâdâ dhâbu, bâdâ dhâbu dâri salah seorang ulama, jhâ' pon mata ka'ènto padâ bân syutingan nèka. Padâ bân syutingan nèka. Dhâddhi, mon embu'na ngandung, ibu, seorang wanita itu ngandung, maka apa yang dilihat langsung direkam oleh bayi yang ada dalam perut. Ngastètè. Dhâddhi, sè ngabâs maksiat malolo, langsung terekam di otaknya. Maka jangan salahkan ghu'-lagghu' nalèkana dia sudah beranjak dewasa, dari remaja ke dewasa, lebur ke maksiat. Kenapa? Karena mata yang direkam, yang merekam. Pangoca', "Oh, berarti mon lebur maksiat berarti salahnya ibu." Tidak begitu. Oleh karena itu, mangkèn ka'ènto hanya warning, perhatian. Waspadalah. Mangkana mon rèng sampè' bu-ibu ngandung ka'issa bân orèng-orèng dhimèn pas èkoca', "Sènga' jhâ' abhânta'an bân-sarombân," bhender? Mala dhâng-kadhâng mon bâdâ rèng celleng pas ngoca', "Ma' cè' cellengnga." "Aduh, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim." Tako' celleng. Enten ta' kèra pas celleng, apa ca'na eppa'na bân embu'na. Karena celleng, konèng, seddhâ', sawu mateng, Ghâruwa para rabu, apa ca'na eppa' bân embu'? Dhâddhi bânnè kèng ollèna sè abhânta. Masa mon maènga' Musleh, potongan dheng-seddheng ra ghâllu. Abâ iyâ ra, apa ghântheng ta' ghântheng? Coba, ta' patè ra. Wah, ghulâ andi' ana' tèngghi, ghântheng. Kan pas ngoca', "Ana'na sapa kan, dâ' iyâ?" Kan dâgghi' kan? Andi' ana' raddhin, ana'na sapa kan itu? Tapi Musleh dengan potongan seperti ini, andi' ana' mirip-mirip umpama. Ya, Pak, jelas. Ma' padâ gua. Ma' ta' padâ jhâ' engko' sè ghellur. Sè anu-anu rè kan. Ya kan berproses. Betul? Berproses. Artinya apa? Ghulâ sekali lagi, abâliyâ ka pembahasan sè nomor dua, orèng lakè binè nèka kodhu salèng pengertian. Orèng lakè binè ka'dinto kodhu salèng jâ-kajâ cok-nyocokè satu sama lain. Bahasa Madhurâ sè cè' mabâna, jhâ' bur-lebur arebbhu'ân mennang. Ayo, pasadar, palebur arebbhu' sala. Yâ tegghâl pon ghulâ sè sala. Nyaman. Mon arebbhu' mennang, jhâ' rèng bâ'na sè dhiyâ. Yâ bâ'na dhiyâ, Mbah. Langsung èrekkam bân pottrana, "Wa', komat la." Aperrang, aperrang, perrang. Aperrang rè la. Iran bân Israel aperrang. Yâ bom rè marèn, yâ bom rè marèn. Mon parna, mon parpana tokar, mon bâdâ ana'na ghuru, empèyan sem-mèsem ro, makè parpan gridut. Temmo tokar-tokar pahanan lèbât, pas ngoca', "Anu, yâ, padahal ghi' parpana tokar." Pas sè binè' pagghun anu, pakèt tebbhi. Marèna, marèna. Pamolè ghulu, pamolè ghulu. Sala kalowar maèn. Ayo, mana tokara? Yâ, mon ta' sè nèka para rabu akan pengaruh. Enga' pa'-bapa', bu-ibu, empèyan mon ngèrèm pottrana nèng è pondhuk, sènga' jhâ' nyambiyân masalah. Empèyan mon ngèrèm ka pondhuk, ka Parompong, ka Kanèka, ka Bânnasarè, empèyan mon ngèrèm, seakan-akan ndak punya masalah gitu. Sehingga ana'na ghuru tidak gelisah. Dhâri dhâng-kadhâng empèyan paghâbây masalah. Sènga', Jong, jhâ' ler-meller, bapa' bân ibu nya' otangnga, molè jârèya, Pak. Molè, mon ta' pas ngoca', molèya. Arapa, Cong? Nolong nembu'. Iyâ, mon ta' ngèkèng nolong neng ngèdhâ rowa. Mon parlo, mon, Pak, Pak, ghulâ bâdâ'â ujian, Pak, ghulâ bhuto obâng 1,5 juta. Bâdâ, Pak. Bâdâ. Padahal ta' andi' sakalè. Bâdâ, ghânèka. Padahal ta' andi'. Anapa? Malè pernah. Sapanèka jhughân dalam kehidupan berkeluarga. Kita punya masalah, rembu'. Kaulâ bân sampèyan andi' masalah, rembu'. Kèng mon masalah ghun nè'-kènè', dinah pen-sempen, keluarga malè ta' noro' sossa. Terutama lakè', rèng lakè' nèko kodhu gentle. Rèng lakè' nè harus kuat. "Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd, wa bima anfaqu min amwalihim." Karena satu sebagian-sebagian yang lain itu punya kelebihan daripada yang lain. Bân rèng lakè' bisa abhulânjhâ. Kodhu kuat, strong. Strong. Mon masalah rejekkè, dina, tennang, la bâdâ bâgiyânna dhibi' sè bâng. Mon Allah bângalla aghâbây colo' ghulâ bân sampèyan, Allah bângalla aghâbây ghârungan ghulâ bân sampèyan, Allah bângalla aghâbây tabu' ghulâ bân sampèyan, pastè Allah menyediakan sesuatu sè maso' ka colo', ka ghârungan bân ka tabu'. Nèka prinsip ghulâ yang tidak bisa saya rubah. Mangkana ghulâ makè neng è compo', abiayai na'-kana' 2.000 langkong. 2.500 sampè' 40.000 è compo'. Ghulâ tidak pernah pesimis sama sekali. Skeptis ghulâ ndak pernah. Ghulâ khawatir tidak. Anapa? Mereka andi' ghârungan, mereka andi' colo', mereka andi' tabu', mereka andi' jauf. Berarti Allah pasti menyediakan kebutuhan mereka. Dan ternyata alhamdulillah, betul itu terjadi. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Sesuatu yang melata di atas bumi, Allah pasti sè nanggung rejekkèna. Ghulâ mator nga' nèka, ma'lè tennang sè anyama mantan lakè'. Nang tennang, ghâbây ana', Cong. Pasèpa. Ngandung, ngandung polè. Ngandung, ngandung polè. Ghu'-lagghu' ana'na malè alèm, barokah. Amin. Hafal Qur'an, mon urusan rejekkè, Allah ampon sè nanggung. Amin ya rabbal alamin. Tokang syuting, ollè bârâmpa mennit, Ting? Ta' ètemmo, yâ? Ah, ta' ètemmo. Iyâ, bagus. Ente' ghâllu ghi' congo dinai. 55 mennit, ta' ghâressa, ta' ghi'. Sajjhâm korang 15 mennit. Terakhir. Èpanginep kok, Cong. Iyâ, bâ'na tako' sè maso' ka pondhuk. Èco-koco jhâ' engko' lambâ' padâ bân bâ'na, Cong. Arè tako' sè maso' anèka. Anèka makè ta' molèya 2 arè 2 malem senneng nèka. Kor sè pentèng bâdâ sè èkadhâ'âr, ta' iyâ, Cong? Oh, langsung èngghi, alhamdulillah. Wis. Sè terakhir, orèng nèka dalam kehidupan berkeluarga, nèka kan bâdâ terro lè-ollè. Lè-ollèna nèka napa? Lè-ollèna panèka, abâ'na nèka ghu'-lagghu' padâ maso' sowarghâ. Amin. Auh, pakowa sennengnga ta' èngghi. Eppa' embu' pas tatemmo è sowarghâ. Mattowa pas tatemmo è sowarghâ. Ru-ghuru pas tatemmo è sowarghâ. Allah. Na'-ana' pas tatemmo apolong è sowarghâ. Sè la abit ta' apolong, ghuru. Karena dibedakan dengan waktu kematian. Panèng onèng pas tatemmo è sowarghâ. Pas long-polong. Kobâsana. Syifa'ul qulub, liqa'ul mahbub. Tambhâna atè kerrong panèka tatemmo bân sè èkakerrongè. Èngghi, mon orèng kerrong nèka, jhâ' tambhâi roko'. Dâ' karèn roko'. Jhâ' tambhâi, maaf, kakanan minuman. Hambar rasanya. Karena rindu itu, kalau dalam bahasa Arab itu, satu akar kata dengan duri. Syaukatun, syaukun ngangghuy kaf, itu duri. Tapi rindu pakai kof, syauqun, itu adalah rindu. Kenapa kok hampir mirip antara rindu dan duri? Karena orang rindu itu bagai tertusuk duri. Heeh. Sè lèbèw. Nyok-nyok. Nyengngit. Tambhâna ponapa? Syifa'ul qulub, liqa'ul mahbub. Mon atè parappa'na cè' kerrongnga, bisa tatemmo bân sè èkakerrongè. Huh, pas kadhi ponapa abâ' sè kerrong ka Ghustè Kanjeng Nabi pas tapangghi bân Ghustè Kanjeng Nabi, ya Allah. Mon pas mata bisa ngoladhi Ghustè Kanjeng Nabi, semua masalah akan selesai. Jangankan mata bisa melihat Nabi, perasaan kita ka'dinto sadar akan kehadiran Nabi, semua masalah pasti akan sirna. Karena Nabi itu adalah tibbil qulub. Èngghi. Dhâddhi, padâ sholawat tibbil qulub ghâruwa. Ghâruwa bânnè sholawat sè tibbil qulub. Nabina ghâruwa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha. Dhâddhi, tambhâna atè Nabina, rowa bânnè sholawat Nabina. Tibbil qulub wa dawaiha. Wa afiyatil abdan wa syifaiha. Mon merasakan kehadiran Nabi, orèng sakè' bârâs. Seggher, Pak. Mangkana sampèyan mon bâdâ ngoca', "Kaulâ la maca, Kè, maca sholawat tibbil qulub, ma' ta' lem bârâs, Kè," ghuwa. Karena sampèyan tidak merasakan kehadiran Nabi. Kèng mon merasakan kehadiran Nabi, angen-bângen kehadiran Nabi, sampèyan bârâs. Tibbil qulub, atè nèka pas bârâs. Bhâdhân sehat. Nuril absar wa dhiyaiha. Dhâddhi makè mata ka'dinto, mata, atè, kinclong, wa. Tèra', wa. Bisa melihat mana yang benar dan mana yang salah. Wa qutil arwah wa ghidhaiha. Ruh kita itu diberi makan, pas. Allahu Akbar. Padâ bân sampèyan maca shalawat nariyah, ghuru, bah, tanhallu bihil uqad. Apa yang tanhallu bihil uqad, bisa melepas semua ikatan? Ya Nabi. Nabi. Mon maca shalawat Fatih, sampèyan, sèra Al-Fatih lima ughliqa? Ya Nabi Muhammad. Yang bisa membuka sesuatu yang tertutup-tertutup. Sampèyan alako, malolo tatotop. Sampèyan nèka alako, malolo ta' hasèl, enjân orèng bâdâ sè ngancèng. Tapi ternyata, mon semma' ka Nabi, merasakan kehadiran Nabi, Al-Fatih lima ughliq. Bisa membuka sesuatu yang tertutup. Gitu loh. Nabi juga bukan hanya Al-Fatih lima ughliq, tapi ternyata Nabi itu adalah Al-Fatih lima ughliq, Al-Khatim lima sabaq. Jadi menutup yang lama-lama itu loh. Bagaimana yang menutup yang lama-lama? Abâ' lambâ' pernah ta' jhâjâ, abâ' lambâ' pernah ancor, abâ' lambâ' pernah dhâddhi orèng buwângan, abâ' lambâ' pernah èco-koco orèng, abâ' lambâ' pernah èca'-koca'è orèng, abâ' lambâ' èkoca' dâ' arghâna èadhebbhi orèng. Tapi ternyata barokana Ghustè Kanjeng Nabi, Al-Khatim lima sabaq, ètotop apa yang sudah terjadi itu dan tidak akan pernah kembali. Dâ' remma, jhâjâ, bah, orèngnga, ghâghâ orèngnga, hebat orèngnga, èberri' jabatan orèngnga, semma' ka ajunanèpon Allah, semma' jâ' ka ajunanèpon Rasulullah. Nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Nabi Muhammad itu adalah penolong kebenaran dengan kebenaran dan dapat menunjukkan kepada jalan Allah yang lurus. Itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana kaulâ bân sampèyan jangan pernah jauh dari Nabi Muhammad. Mangkana abâ' ka'dinto nalèkana kerrong ka Ghustè Kanjeng Nabi, pas merasakan kehadiran Nabi, semua pasti berubah. Maka tidak heran nalèkana Nabi Khidir alaihissalam pernah memberikan informasi. Apa informasinya? Mon bâdâ orèng apes, orèng ancor, ka'dinto para rabu ampon maso' ka Diwanul Asqiya, kennengngan-kennengngan ancor, bisa aobâ pas dhâddhi rèng jhâjâ. Satu-satunya jalan, adâ' laèn, angèng asholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Dhâddhi, napa bhâi mon menghadirkan Rasulullah barokah. Enga' kennengngan ka'dinto, ghellâ' èmaosaghi. Sareng Gus Kiai maosaghi sholawat. Barokah. Barokah. Mala mon bâdâ kennengngan pas tadâ' sholawat sakalè, ka'dinto jhâ' pon bâceng lè' molèna. Bâceng lè' molèna. Tapè mon bâdâ sholawat, oke, toro' om. Sè ngèdhing sèra, kecuali jin bân manossa. Mon jin bân manossa ta' ngèdhing, arapa? Èlongnga pengpeng. Mon bân-kèbân roh, ngèdhing kabbhi, karo om orèng maca sholawat. Rebbhu'ân. Tapè mon kaulâ bân sampèyan, èlong pengpeng ta' ngèdhing napa. Anapa? Èlongnga segghut ama'siyat. Heeh, bânnè ghuna maksiat mangkèn, sampè' ka buksiat. Mata sè ghuna maksiat. Mangkana mangkèn nèka mata ghulâ nèka. Halo. Anapa nèka kabbhi nèka ma' ta' terlihat sesuatu yang gaib-gaib? Satu, memang anyama gaib, malè tertutup. Yang kedua, abâ' nèka ma' ta' kasyfi, ma' ta' terbuka hijab kita di mata kita, di hati kita. Kenapa tidak terbuka? Ètotopè maksiat nèka. Mangkana mon orèng-orèng kasyfi, orèng sè semma' ka Allah, semma' ka Rasulullah, mangkèn merasakan. Merasakan. Satu contoh, torè, ghulâ mator ka panjhennengngan. Dhâbuna Guru Ijai, Kè Zaini Abdul Ghani Martapura, kassa'. Orèng sè lebur maosan Qur'an è po'-compo'. Ka'dinto jâèpon mon pas cè' lebur maos Qur'an è po'-compo'. Arwah orèng-orèng sè lebur maca Qur'an lambâ' ghuru rabu jân ka compo' ghânèka. Èngghi. Nèka dhâbuna beliau. Mon ghulâ mangghi nèng hadis, "Tahduruhul malaikah." Malaèkat rabu. Sètan buru. "Wa tahjuruhu syayatin." Sètan buru kabbhi. Bilâ nèng è compo' ka'dinto èbâcaè Qur'an. Jhâ' malaèkat sè rabu, jhâ' katamoyan kèyaè bâlâ kobâsa. Mangkana bânnya' orèng mon andi' roma mapan kèng ta' maperna. Bâdâ andi' roma ko'-rongko' kèng masenneng, karna bâdâ nur Qur'an è dâlem. Lagghu'-lagghu' bilâ matè, èkennèng sambi. Bahkan Qur'an ka'dinto ghânjhârânna bhâkal dhâddhiyâ kanca abâ' dâlem kobhur. Ka'dinto para rabu. Masya Allah, luar biasa. Berbahagialah kalian, wahai santri putra, santri putri, sampèyan mangkèn èpadhâddhi na'-kana' pondhuk. Orang mondok itu keren. Keren. Kalah harta, menang wirid. Dhâddhi mon na'-kana' pondhuk nèka ta' pajhât ta' andi' dhunnya. Kèng keren. Dhâbuna Imam Qurtubi nèng tafsir Al-Jami' li Ahkamil Qur'an, mon orèng la èberri' èlmo, la èberri' hikmah, apolong bân sapa'a bhâi jhâ' dus-todus, kong-langkong bân orèng soghi jhâ' dus-todus. Anapa? Rèng soghi ghuru makè la ètompo' kasoghiyânna. Dhâbuna Allah, "Qul mata'ud dunya qalil." Katakan bahwa nikmat dunia itu sedikit. Tapè mènabi èlmo bân hikmah, "Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira." Sapa orèng sè èberri' hikmah, ajâriyâ berarti la èberri' kabhâghusân sè bânnya'. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga banyak manfaatnya, semoga banyak barokahnya. Ajunan sadhâjâ sehat, ajunan lanjhâng omor, tekka hajhât, topoton rèng dhâddhi rèng molja. Al-Fatihah. Sèra.